Naši neprijatelji su likovali, a naši prijatelji su nas sažaljevali. Ali mala Srbija se ni za trenutak nije kolebala da stane na branik svojih nacionalnih prava i povede neravnopravnu borbu za oslobođenje svoje jednokrvne braće sa druge strane Dunava, Save i Drine. San najvećih sinova naših naroda bliži se ispunjenju, a budućnost naša zavisi od nas sami. U ime kralja Petra I. Oslobodioca i ujedinitelja i regenta Aleksandra primite njihove i moje srdačne pozdrave.